Нохчийн къомо бӀешерашкахь хестийна болу къонахий беккъа тоьпо, туьро бина къонахий ца хилла. Нохчийн хӀора къонах къам дезаро, мохк безаро, къоман а, мехкан а сингаттамах сингаттам хиларо, къоман хьашташний, орцанний сема хиларо, гӀиллакхца долу хьекъал, собарца долу хьикмат хиларо вина къонах хилла. Оцу билгалонашца къаьсташ хилла а ву даим къонах нохчийн кхетамехь. Зайтин Ших-Мирзах долчу илли тӀехь догӀу Ших-Мирзин езаро Таркхойн Шовхале бехк боккхуш аьлла дешнаш. Цо олу: «Хьо вуьйцу хезча шена моьттара, хьо хьекъало вина Шовхал ву, хьо хиллера дохно вина Шовхал». Оцу къамелехь къаьсташ болчу нохчийн къоман кхетамо а гойту стеган сийлалла хьекъалехь хилар. Дуьненан даьхни хилар дика ду къонахчун. Дуккха а дуьненан даьхни а долуш, и даьхни Делан некъахь, Делан дуьхьа диканна дӀа а хьийзош, дуккха а къонахий а, Делан гергара нах а хилла дуьненахь. Амалца къонах волчуьнга шен комаьршаллица шен къонахалла гучуяккхалуш гӀирс бу даьхни. Дика агӀонаш дуккха а ю цуьнца. Даьхнех доьзна хӀума а дац и. И даьхни шен долахь долчух доьзна ду долла хӀума а. Хийла шеца куралле хьаса а боцуш, хьола да а хуьлу, кураллах эккхаволлуш миска стаг а хуьлу. Даьхни хиларо сийлаллах дохош а, Делаца долчу гергарлонах дохош а хӀумма а дац стеган. Оцу даьхнига ша сонта ца ваккхийтар, цунах дог хоттаделла, шен ойла кура ца яккхийтар. И ду хьекъал, и ду коьртаниг. Дуьненан даьхни тахана хуьлуш, кхана ца хуьлуш хӀума ю, ткъа адамалла, къонахалла, хьекъал, кхетам даим биса безаш бу стагехь. Карара кара оьцу цӀера хаьштиг санна, дӀабаханчу сийлахьчу къонахаша хьакховдийна йолу къонахаллин хаьштиг хьаэца къонахий эшна даим. Ткъа хьекъал, хьикмат, хӀуманна само йоцчух къонах ца олу, и тӀаккха оцу хаьштиг тӀекхийда а ца оьшу. Хаьштиг харцахь а лаьцна, цуьнан цӀаро ваго кхерам бу и.